Бор бряз, бурло бряз, лезня зича бол бряз, дарная лезня диз бурло брези, бурло брези тура дим бой бурло брезенило. Уно и тамбларе сан тамблато ан тамблар, ал тамблар аузин де тамбларе тамбларлой, дела тамбларе, садуш саловик тамбла де тамбларе тамбларлой ун тамбларе. Балабан баланеску бульбеште бульбитур бульбите пенегандите. Домнуле директор, домна дида драган, дореште доуа дуде дин дудун думнявасра дин коло де друм. Архиепископ дин Константинополь анчерка са се дезархиепископ Константинополизезе. Un caricaturist a caricaturizat o caricatură. Poți tu să caricaturizezi caricatura caricaturizat de cel caricaturist? Unu întâmplare s-a întâmplat o întâmplare. Alt întâmplar, auzind de întâmplarea întâmplarului de la întâmplare, s-a dus și s-a lovit cu întâmpla de întâmplăria întâmplarului cu întâmplarea.